kecelakaan di Y. Sumbul, dekat jembatan. Apa? Kecelakaan di Y. Sumbul, dekat jembatan. Apa? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.